yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku, selalu di setiap waktuku. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku, selalu di setiap waktu. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Yang terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Kematian-Mu menghidupkanku. Dan kupastikan pengorbanan-Mu tak akan pernah sia-sia. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Yesus, Engkau kukagumi. Ya, shalom. Senina ras turang, bujur sikataken man Tuhan, iberekenNa waktu ras kesempaten man banta guna banci kita mengikuti kebaktin Paskahta i bas wari Minggu si badia enda. Ope denga langa kita bengket ku bas kebaktinta, mari lebe sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden Tambahan Klasis nomor 7, siendeken kari dua kali. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erbaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sidengkehken momo. Momo kebaktin Minggu tanggal 20 April 2025. Kerna kebaktin Minggu si lewat, enda banci siperdiateken i bas lembaran momonta, bage pe kerna kehadiren jemaat i bas wari Minggu tanggal 13 April. Kebaktin umum lit buena 46 kalak, diberu 62 kalak, jumlah 108 kalak, kuletenta 1.264.000 rupiah. Bage pe i bas kebaktin Kamis si Badia, lit si pulung buena 49 kalak, persembahenta lit buena 580.000 rupiah. Bage pe i bas kebaktin Jumat si Mbelin, lit si pulung buena 127 kalak, lit buena perpulungen persembahenta, lit buena 1.320.000 rupiah. Bage pe persembahen persepuluhen minggu si lewat untuk bulan April 2025, lit buena terpepulung 58 amplop, alu jumlah persembahen lit buena 8.210.000 rupiah. Adi lit denga ateta si nehken persembahen persepuluhen guna bulan April 2024, banci kari simasukken ku bas kantong persembahen. Perpulungen jabu-jabu enda banci sinen i bas lembaran momonta. Bage pe sermon runggun ilakoken setiap wari Kamis, ibenaken pukul 10.08 WIB. Bage pe pelajaren katekisasi silakoken setiap wari Minggu, ibenaken pukul 10.03 WIB. Bage pe enggo terbentuk i tengah-tengah runggunta kerna panitia penggalangen dana kas runggunta, enda pe kari gelah sidukung kerina kerna pelayanen ras program-program si enggo iaturken panitianta. Bage pe PA Mamre ilakoken i bas wari enda Minggu, tanggal 20 April 2025, kenca kari dung kebaktin Minggu. Bahanna e me ibuat ogen i bas 2 Timotius 1 ayat 6 seh 14, alu tema, "Pegaralah pemere Dibata i bas kam." Bage pe kerna sinaturangta si pindah keanggotaan i bas gerejanta, momo si pemena, e me enggo pindah keanggotaan GBKP Medan Timur nari ku GBKP Runggun Kilometer 8, Klasis Medan Kuta Jurung, sada keluarga, e me senina turangta, Bapa si tergelar Jan Pianta Bangun, ST, MM, ras nande Indri Imelda beru Sembiring, ST, ras anak Dapian Nepian Oktanial Bangun. Enda enggo masuk ku momota, lah mejuah-juah sikataken man senina turangta. Bage pe senina turangta si berulang tahun i bas wari Minggu enda, banci sinen i bas momonta, lah sikataken selamat ulang tahun. Bage pe senina turangta si lit i bas pemulihen kesehaten, ertoto kita gelah kerina senina turangta enda banci lampas pulih i bas kesehatenna nari. Jadi si barenda me momo man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Turang ras senina, Dibata ndilo kita ku bas kebaktin enda, gelah kita mulihi nginget maka Yesus ngenca ngasup ngelawan dosa. DarehNa si nebusi kita i bas dosa nari. Jesus enggo keke. Ia enggo naluken kuasa dosa. Jesus menang. Kita pe menang. I bas naluken kuasa dosa, ras lanai nggeluh i bas kuasa dosa. Kekeken Jesus i bas si mate nari la terjeng nelamatken manusia, tapi pekena-kena tinepana mulihi bagi tangtangna itepa Dibata. E maka marilah kita bengket ku bas kebaktinta enda guna ngataken bujur man Dibata, erkiteken kekelengenNa si mbelin si enggo isehkenNa man banta. Alu merhamat perpulungen, mari ras kita tedis, janah ras kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden Tambahan Klasis nomor 30, siendeken sada kali saja. Memulihkan umat-Nya. Roh Kudus tercurah bagi gereja-Nya, membangkitkan umat pilihan-Nya. Hari inilah harinya Tuhan, saat pembebasan tiba. Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari bersorak bagi Dia. Anggur baru tercurah, penuhi umat-Nya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umat-Nya, nyata kuasa-Nya. Kebaktin Paskah enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda alu kemulianNa. I bas gelar Jesus Kristus, si nebusi ras nelamatken manusia i bas kuasa dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kita ku kegeluhen si rasa lalap, si la erkeri-kerin. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita perbahanen ras sura-sura Dibata. Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa, dingen bali ras Ia i bas kematenNa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 206, ayat 1, 2, ras 4. perbahanen Dibata man manusia. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e, jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia, jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 242, ayat 1, 2, ras 3. Kinata kegeluhen manusia si dem alu dosa. Turang ras senina, Tuhan enggo ncidahken perkuah ateNa si mbelin man gunanta. Ia enggo erbahansa kita menang naluken kuasa dosa doni enda. Megati ia ipakeken kami kuasa si enggo gegeh kami. Usuren ipake kami guna naluken kuasa dosa e, seh maka kami megati labo ras kote, sabap gegeh kami saja la kepe ngasup ngelawan kuasa dosa doni enda. I lebe-lebe Yesus, kuendesken kerina geluhku. Kekeken Jesus mulahi kita i bas perukuren si jahat nari. Sura-surana gelah perukurenta pe bagi perukuren Kristus si ermeteruk ukur ncidahken kekelengen man doni enda. Megati perukuren kami enggo ipebelin kami, Tuhan, seh maka jadi perukuren si jahat i bas kami. Erkiteken si e igejap kami maka kami la metunggung nggeluh i adep-adepen Tuhan. Yesus, kuendesken kerina geluhku ras isi pusuh ukurku. I lebe-lebe Yesus. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Tuhan, ieteh kami kelepaken kami. Rusur kami la ngergai perbahanenNdu si mehuli man kami. Rusur ilupaken kami, maka Kam enggo nebusi kami alu darehNdu, gelah kami ngelakoken perbahanen si mehuli, tapi perbahanen kami tetap bagi kalak si erkubang-kubang i bas dosa. I lebe-lebe Yesus, teridah kerina salahku. Ialemina dosangku, i lebe-lebe Yesus. O Bapa, ieteh kami kinilatunggungan kami guna ngaloken keselamaten i bas Kam nari, sebab geluh kami ikuasai dosa. Kebiaren ras aru ate erbahanca la meriah iakap kami i bas ndalani geluh enda. Sampati kami, o Tuhan, gelah kami ngasup nggeluh sentudu ras sura-suraNdu. I lebe-lebe Yesus, reh aku latih ras berat, kuiamindo penampat, i lebe-lebe Yesus. Asa banci perpulungen ras kita tedis kerina, berita pengalemi dosa. Dibata enggo nikapken rencana si mehuli man banta. IpilihNa kita jadi anak-anakNa. ItebusNa dosanta, iarak-arakNa perdalanen kegeluhenta. IpetunggungNa kita ersembah man baNa. IsikapkenNa kerina si mehuli man banta. Nina Tuhan man banta si ngakuken dosa janah mungkuk i adep-adepenNa, "La ateKu kam mate i bas dosa, tedeh ateKu kam ngakuken dosa-dosandu. Sabap Aku me Tuhan Dibatandu si setia janah erkeleng ate man kalak si ngakuken dosana, si la nginget-nginget kesalahenndu." Meriah ukurta, sebab Dibata la inget-nginget dosanta ras kesalahenta. IalemiNa kita dingen iangkatNa kita jadi anakNa. E maka sipuji Ia arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 59, ayat 1 ras 2. Kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Keluaren 12 ayat 1 seh 14. Keluaren 12 ayat 1 seh 14, enda iogeken kami i datas mimbar nari. Nina Kata Dibata bagenda, "Sanga Musa ras Harun i Mesir, ikataken Tuhan man bana nina, 'Bulan enda me jadi bulan si pemena i bas perkiraan tahunndu. Pesehlah perentah enda man kerina perpulungen bangsa Israel. I bas wari si pe-10-ken i bas bulan enda, tep-tep perbapan la banci la milih sada anak biri-biri ntah pe anak kambing guna keluargana. Adi keluargana e la nterem janah la kerisa sada anak biri-biri tah anak kambing, iraskenna ras kalak si deher rumahna, gelah terkeriken sada anak biri-biri tah anak kambing, alu mperkiraken teremna kalak si manca ras si terpan sekalak-sekalak. Banci ipilihndu biri-biri ntah pe kambing, tapi la banci la bajarna, umurna 1 tahun, si la erpandangen. Kenca bage, keraben i bas wari si pe-14-ken i bas bulan e, kerina perpulungen bangsa Israel arus nggeleh asuh-asuhen si enggo isikapken e. Darehna ibuat sitik, jenari itamaken ku binangun pintun si pajek duana ras ku beloti si berteng i babo pintun rumah ingan asuh-asuhen e ipan. I bas bernina, dagingna arus ipanggang, jenari ipan ras gule-gulen si pagit ras roti si la itama ragi. La banci ipan matah-matah, ntah pe itanggerken, tapi arus ipanggang kerina, subuk takalna, nahena, ras isi beltekna. La banci itadingkenndu sitik pe seh erpagi-pagi. Adi lit denga tading, la banci la itutung seh meseng. Pedas-pedas kam manca. Tepung si e arus kam make paken erdalan dauh. Pake sepatundu, cikep cikenndu. E me Pesta Paskah guna ngehamati Aku, Tuhan. I bas berngi si e mentas Aku arah tengah-tengah negeri Mesir, munuh kerina anak dilaki sintua, subuk manusia, bage pe asuh-asuhen, bage pe kerina dibata-dibata bangsa Mesir. Aku kap Tuhan. Dareh si i bas pintu ndai, e me jadi sada tanda maka i je me kam ringan. Adi Kuidah dareh e, Kusilahi saja, e maka la kam kena kai pe Kuban asum Kuukum kalak Mesir. La banci la irayakenndu wari e jadi sada pesta agama, guna peringet-ingeten man bandu, maka Aku, Tuhan, enggo erbahan si enda kerina. Rayakenlah e i bas kerina paksa-paksa si reh enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari sipuji ka Tuhan, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden tambahen klasista nomor 41, siendeken sada kali saja. Mari ras kita ertoto. I bas wari Paskah enda, o Tuhan, alu dem keriahen ukur kami, kami ersurak-surak ngerayaken kemenangen. Ersurak-surak kami memuji menyembah Tuhan. E maka i bas paksa enda pe, gelah kerina kami, kerina ras perpulungenndu, nggejapken uga ulina Tuhan, i bas kami enggo menang, i bas kami ngerayaken wari Paskah enda. E maka Tuhan si ndemi kami, alu kuasa Kesah Si Badia, gelah katandu i bas wari enda pe jadi gegeh kami, jadi penyemangat kami, dingen kami pe tetap jadi saksi Tuhan i ja kami tading. O Tuhan, ngerana Kam, i jenda kami enggo sikap guna ndengkehken katandu. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ngoge Kata Dibata, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Kitap Matius, Matius 28 ayat 1 seh ku bas ayat 10, bagenda Kata Dibata. Kekeken Yesus. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes me Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Yesus. Rempet jadi linur si mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e, jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mbentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar, kueteh nge maka idaramindu Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda, Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari, nehenlah inganNa cibal e. To pedas-pedaslah kam lawes, katakenlah man ajar-ajarNa, 'Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam. I jah idahndu me Ia, ingetndu kai si enggo Kukataken man bandu enda.'" E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e. Mbiar kal ia, janah meriah ka ukurna kiam-kiam ia. Ijumpaina ajar-ajar Yesus guna ngatakenca. Rempet reh Yesus njumpai diberu e nina, "Mejuah-juah." Idiheri kalak e Yesus, ijemakna nahena. Ijemakna nahe Yesus, janah isembahna. Nina Yesus man bana, "Ola kam mbiar, to lawes, suruh senina-seninangKu ku Galilea, i jah idahndu me Aku." Seh i jenda i bas pengogenta. Mejuah-juah, selamat Paskah man banta kerina. I bas sukacitanta i bas Paskah enda, marilah sikataken man teman-temanta si asa sehna sisalami, "Selamat Wari Paskah, kita enggo menang." Mungkin i bas WA-WA grupta ndai enggo sialoken berita Paskah, Tapi ibereken pe kesempaten man banta kari kenca mulih i bas kebaktian Paskah enda, guna mpeseh berita-berita Paskah, baik di media sosial kita ntah pe i bas grup-grup WA-nta. Mengingatkan bahwa Paskah enda Yesus enggo keke i bas si mate nari. Senina ras turang, si renungken lebe. Kuakap adina kalak mate, lanai bo lit beritana keke. Hanya kata pengharapen sue ras iman kita, pasti lit kebangkiten kenca Yesus reh i bas sepedua kaliken. Tapi adina kita ikut i bas situasi kekeken Yesus, sibayangken e ya, kita ikut i bas situasi kekeken Yesus. Maka berita pagi, bage kita mbuka TV, Yesus si enggo mate, enggo keke. I bas media sosial ngatakensa, Yesus yang disalibkan di Bukit Golgota sudah mati dan dikuburkan, tapi sudah bangkit. Kuakap e menjadi berita viral e. Kuakap e menjadi berita si hebat e. Kuakap e menjadi percakapen i bas belang-belang doni enda. Peristiwa si enda pernah terjadi, senina ras turang. Maka Yesus, Ia ipakuken i bas kayu persilang, mate, e maka ikuburken. Tapi keke i bas wari si peteluken. I bas kekekenNa ndai, maka e jadi sada keheranen man kalak si nterem. E jadi sada berita, ise kin Yesus? E maka bicara lit pe kalak si la tek, karena Yesus itu adalah Tuhan. Tapi mendengar berita Yesus bangkit, e membuat suatu perubahan. E ngatakensa maka melala kalak mengakui Yesus itu memang Tuhan. E maka berita Paskah enda adalah berita penting, berita sukacita i bas kemenangen. Senina ras turang, ngerana kita soal Paskah, banci ka lebe sigargari ku bas padan si ndekah, si enggo ioge kita i bas Kitab Keluaren 12 ndai. Maka Paskah i bas padan si ndekah enda, e me peristiwa nadingken perbudaken i Mesir. Hidup menjadi bangsa yang bebas, bangsa yang sudah merdeka. Bangsa si berjalan bersama Tuhan. E maka i bas peristiwa Paskah ndai, kerina kalak Israel i bas berngi ndai, maka ia pe erbahan perjamuan. Setiap kepala keluarga, ia man roti ras keluargana, roti si la itama ragi. Jenari lit pe ibereken kepala keluarga ndai kempak keluargana e me minuman si pagit kal. Ya. I bas minumen si pagit ndai, ia man roti, icelupkenna roti e ku bas inemen e ipanna, e mengingatken bagem kepahiten menjadi kalak si iperbudak. Bagem penderitaan bangsa enda i bas taneh Mesir. Setiap kepala keluarga pe maka ia mempersiapken sada biri-biri guna ipotong. Maka biri-biri enda ndai pe ipan ras keluarga ras-ras. Mungkin adi lit ka keluarga si la ka ia mampu, banci pe ia kongsi, ya, iraskenna sada biri-biri. Janah ikataken maka dareh biri-biri ndai itamelah i babo pintun rumah. E maka dipersiapken tole. Pakelah pakenndu guna perdalanen si nggedang, pakelah cikenndu guna perdalanen si ndauh. E maka tupung paksa berngi reh malekat maut ngelewati setiap rumah i bas kalak, i bas Mesir enda. Tapi setiap rumah si enggo itama capna ndai, malekat maut ndai berlalu. Tapi adina la lit capna, malekat maut ndai masuk ku bas rumah, si erbahansa kerina tep-tep keluarga, anak sintua mate i bas negeri e. Jadi, enda me si duka yang paling mendalam si terjadi pada waktu si e. I bas situasi si enda me, maka kalak Israel kerina si tading i Mesir, i je me isuruh ndarat. I bas ia Eksodus ndai, tentuna pe enda menjadi peringet-ingeten. Itulah awal kemerdekaan, awal mereka menjadi bangsa yang bebas, bangsa yang berjalan bersama Tuhan, bangsa yang datang untuk menyembah Tuhan. Jadi e me Paskah i bas padan si ndekah. Tapi senina ras turang, adina sibandingken ku bas padan si mbaru, maka peristiwa Paskah enda e me dimulai i bas kematen Yesus i bas kayu salib. Maka kematen Yesus ndai naluken dosa. Terjadi penebusen dosa man banta kerina manusia. Kematen Yesus ndai maka e merupaken jaminan keselamaten. E maka senina ras turang, Yesus e sebagai Anak Domba Allah. Dia yang menanggung dosa kita. Dia yang tersalib i bas kayu persilang Kristus. E maka, Paskah enda adalah suatu kemenangan, suatu kabar sukacita. Sibandingken i bas perenungenta i bas kitab Matius ndai, Maria ras teman-temanna lawes ku bas kuburen Yesus. Ia pe i bas pusuhna getem kel e, sebagai nande kehilangan anak, enggo banci sigejapken uga cedana ate Maria. Tapi i bas kecedan ate Maria ndai, sada hal si lupa ia, siapakah Yesus itu? Ya. Bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Janji Yesus kempak Maria, kempak muridna, maka i bas wari si peteluken, i je ia keke. Tapi erkiteken kecedan ate, janji Dibata ndai lupa. Ya. Janji Dibata ndai lanai ingetna, tapi ia fokus i bas pemikirenna, i bas kesedihenna. Senina ras turang, i bas kegeluhenta enda dandu megati kal bage. Erkiteken fokus kita i bas pikirenta enda, lanai bo si inget janji Tuhan. Erkiteken cedana ka pe ateta dandu, banci lanai si tandai Tuhan. Erkiteken pusuhta enda dem i bas kegelisahen, janji Tuhan e lanai si inget. Padahal setiap pagi, ya, setiap wari kita membaca janji Tuhan. Kita mengingat janji Tuhan. Tapi melala kal kita lupa kerna janji Dibata. E maka senina ras turang, arah Paskah enda mengingatkan janji Dibata. bahwa janji Dibata e adalah iya dan amin. Janji Allah itu adalah kebenaran yang akan ditepati, bahwa Yesus itu adalah tetap menjadi kekuatan bagi kita. Bagin seterusna, senina ras turang, terjadi linur si mesangat pe i bas berita Paskah ndai. Berita Paskah ndai ibegi ka, isaksiken ka, igejapken ka linur si mesangat. Kuakap mbaru denga kita ia ngidah uga i bas negara tetangga, i Thailand, i Myanmar, gempa yang sangat hebat sekali. Sampai gedung-gedung bertingkat pun roboh. Linur si mesangat enda menghantam, ya, daerah-daerah si lit i bas daerah Israel pada waktu si e. Linur ndai menyadarken Maria, menyadarken kalak si nterem, menyadarken kecedan ate. Linur ndai erbahansa kalak enda sadar pe, ya, kai si terjadi i bas sekelewetna. Maka sekalak malekat Tuhan nusur i surga nari, nggulingken batu sebagai penutup i bas kuburen Yesus. Sebab batu e ka pe idahndu seh ka kal nge beratna. Ya, mencapai 500 kilo sampai 1 ton beratna. Ya, idahndu ma labo tersorong ma bage, labo tergulingken manusia, kecuali adi lit ka kin alatna nggulingkensa bage. Adina Maria ndai ras teman-temanna seh i ja nge kapndu gegehna guna mbuka pintu kubur ndai. Tapi malekat Tuhan enggo mbukakensa. Malekat Tuhan ncidahken diri man Maria. Icidahkenna, makana ikatakenna pe, ya, iperkatakenna man Maria. Kaina? Maka Yesus si ipakuken, si ikuburken i bas ingan enda, Ia lanai i jenda. Ia lanai i jenda. Guna membuktiken, mari nehenlah. Mbarenda i jenda Ia cibalken, tapi lanai Ia i jenda. E maka lit sebagai pesan i bas kebingungen Maria ras teman-temanna, "Laweslah, kataken man ajar-ajar, Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah genduari Ia enggo leben ku Galilea, i jah idahndu me Ia." Kepeken senina ras turang, i bas kegeluhen enda, anem pe lit kebiaren, kita la berhenti i bas kebiaren e. Tapi ada kebangkitan semangat kita. Adi malekat-malekat ndai ngatakensa, "Pedaslah kam lawes." Adi bingung pe ma labo mereken solusi. Adina eraru ate pe ma labo mereken solusi. Tapi isuruh laweslah, katakenlah, menjadi orang yang beriman. Ya, i bas berpaskah enda iingetken man banta. Kita harus bangkit. Lawes dalam arti e mekapken terus kita erberita, terus kita menjadi saksi Tuhan, maka kegeluhenta enda ipake Tuhan untuk terus erberita. GBKP enda dahndu enggo seh 135 tahun. Erkiteken erberita si meriah, erkiteken kai e, e gegeh kuasa Kesah Si Badia i bas penginjilen. E maka berita Paskah enda, ya, labo terjeng megiken kerna kebangkitan Yesus saja. Tapi nggejapken 135 tahun GBKP berjalan bersama Kristus. Paskah enda erbahansa pe maka kita semakin bangkit, semakin semangat untuk Injil, untuk pemberitaan, untuk terus menyampaikan sampai ke ujung bumi. Senina ras turang, kai si ilakoken Maria? Ya. Si ilakokenna terus erberita. Adi ndai ia mbiar, tapi kedungenna kenca jumpa ras Yesus, lanai lit kebiarenna. Nah, genduari kebiaren enda ma melala kal bas kita. Adina kita i bas pendahinta, banci saja melala kebiarenta. Mbiar kita la sukses i bas pendahin, mbiar kita la naik pangkat, mbiar kita, ya, i bas dahinta erkiteken mungkin kita kontrak, dikontrak i bas dahin e, ntah lanai ka kari sambung ka aku bas dahin enda. Nah, itu kan ketakutan. Ntah pe i bas Paskah enda melala ka nge kebiaren-kebiaren si baba kita. Ya, mungkin secara ekonomi kita ada ketakutan kita juga. Ya. Uga i bas ekonomi lit kemerosotan mungkin. Si cukup ka pe siakap ekonomina, lit ka nge kebiaren i bas ia. Ertina i bas kegeluhen enda melala hal si erbahansa kita mbiar. Tapi perkataan Yesus, "Ola kam mbiar." I bas berpaskah enda, senina ras turang, perkataan enda menjadi perenungen tole man banta, "Ola kam mbiar." Erkiteken kai? Yesus e sebagai kekuatan, e me sebagai sumber keriahen, e me inganta erpengendes, kemenangen si isehken Tuhan. I bas Ia keke i bas si mate nari, tentu enda pe jadi kabar baikta. Maka kekeken Yesus e membangkitken pelayanen-pelayanenta pe, membangkitken kinitekenta pe. Adina lit tunduh kita i bas kiniteken, berita Paskah enda menyadarkan, membangkitkan kita. E maka senina ras turang, i bas kerina kita mperingeti wari Paskah, i ja pe kita enda kerina, jadilah kabar baik man banta. Kita imenangken dengan kekuatan Roh Kudus Tuhan, si erbahansa pe malem ateta i bas kita mperingati wari Paskah enda. Selamat wari Paskah man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Kami tetap bersyukur, Tuhan. Kemenangen Tuhan menjadi kemenangen kami. Adi lit pe kebiaren kami, si erbahansa pe kami kote, ntah pe lanai kami bersemangat, tapi berita Paskah enda membangkitken semangat kami. E maka Tuhanlah tetap si mengutus kami jadi saksiNdu i ja pe kami enda tading. Bujur, o Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus si iperingati kami kekekenNa i bas wari enda, kami tetap ertoto. Amin. Mari ras kita tedis kerina, ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i bas paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Genduari ersikap kita guna nehken persembahenta man Tuhan Dibata. Kata Dibata kerna persembahen, i bas si e arus iingetndu, gelah ipatuhindu undang-undang si ipedahken Musa man bandu. Kelengilah Tuhan Dibatandu, bahanlah kai si ngena ateNa. Ikutkenlah pedahNa, patuhlah man baNa, janah permuliakenlah Ia alu bulat ukurndu ras tendindu. Janah kita ngendesken persembahenta man Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Babalah persembahen si merinah ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia, gelah tetap berena pasu-pasuNa man kerina manusia, gelah tetap berena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Babalah persembahen si jilena ku rumah Dibata si pertua. Babalah korban pujin si merinah ku adep-adepen si erkuasa, gelah tetap berena keleng ateNa ras lias ateNa banta, gelah tetap berena pasu-pasuNa si gedang-gedang. Endeskenlah persembahenta man baNa, si ngeneken kegeluhenta. Endeskenlah lagu pujin si jilena, jadi persembahen si badia, gelah lias ras keleng ateNa isehkenNa man banta, e maka ernalem ku Ia, malem tuhu ateta. Mari ras kita ertoto syafaat. O Tuhan Dibata, kami tetap bersyukur, Tuhan. 135 tahun GBKP enda. Tuhanlah tetap si masu-masu gerejaNdu. Tetap jadi saksi Tuhan, jadi alat Tuhan i bas nehken kebenarenNdu. Reh teremnalah kalak si ngaloken Berita Si Meriah arah gerejaNdu GBKP enda. Itotoken kami sidang sinode si bakal ilaksanaken i bas tanggal 23 April enda. Pasu-pasu persidangen gerejaNdu. Bereken Kesah Si Badia si ndemi kerina peserta Sidang Sinode. Gelah banci pe ilakoken dahin enda alu mehuli. Banci pe menetapken kerna dahin-dahin gereja Tuhan, gelah lit peningkaten-peningkaten pelayanen arah gerejaNdu. Pasu-pasu kerina peserta Sidang Sinode, bereken ia sehat mejuah-juah. Idemi i bas akal pikirenna pe alu kuasa Tuhan, alu hikmat Tuhan. Pasu-pasu panitia Sidang Sinode, si tetap pe ia bekerja keras untuk menyuksesken dahin-dahin i bas gerejaNdu enda. O Tuhan, kerina ingan si ipake kami pe untuk bersidang sinode i bas retreat center GBKP, Tuhan si masu-masu ingan enda, gelah banci mendukung i bas sidang sinode enda guna kelancaren i bas persidangen kerinana. O Tuhan Dibata, pasu-pasu pe gerejaNdu Medan Timur. Kamlah tetap si menambahken kalak si tek, kalak si tutus, kalak si melayani, kalak si bersaksi kerna kebesaren Tuhan. Pasu-pasu pe kerina si melayani i bas wari enda. Bereken sehat mejuah-juah. Pasu-pasu persembahen kami. Pasu-pasu pe kerina pendeta, kerina pertua diaken, kerina emeritus kami, maka ia pe tetap sehat, semangat i bas nehken Berita Si Meriah. O Tuhan, endesken kami kerina kegeluhen kami, i bas gelar Yesus Kristus Penebus kami. Amin. Mari siujungi ibadahta, ras kita tedis kerina, sibengketi ku bas perpadanenta man Dibata. Dibata enggo naluken kuasa dosa. KekekenNa mereken kegeluhen si mbaru, ras mereken jaminen keselamaten man banta. Uga dage ninta? Alu paguh kegeluhenku tetap i bas Kristus si jadi keselamatenku. Kubahan Ia jadi ulu gegeku i bas aku ngalaken perbeben geluh enda. Kekeken Kristus njamini kita, gelah metunggung i adep-adepen Dibata, janah metunggung ndahiken dahin Tuhan, jadi perberita si meriah ku bas sekelewetta. Uga dage ninta? Ateku makeken kula, tendi ukurku meritaken Berita Si Meriah i bas kerina dampar geluhku. Sipepaguhi perpadanenta man Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 183. Kekeken ikut Yesus erpayu si lala, angkatken panji Raja, ikutlah ras Ia. Arapkenlah gegena di berkat terang. Yesus me teman, tentu kita menang. Kekeken ikut Yesus begi pendilona. Ras alu ate tutus, pujilah gelarNa. Musuh man lawanenta, kuasa si gelap. Langit kebiarenta, ras Ia menangkap. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, geluhndu arus erpalasken keleng ate. Bagi Kristus enggo engkelengi kam, bengketlah ku bas doni enda. Beritakenlah kekeken Kristus seh ku tampuk doni enda. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Aku me Dibatandu si milih kam jadi persuruhenKu, Kupasu-pasu kam, Kukawali kam, janah Kupegegehi kam guna ndahiken si ngena ateKu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman enda. Amin. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataken kami man baNdu, i bas dungna ibadah Paskah kami i bas wari Minggu enda. Luar biasa Tuhan kuasaNdu e, si enggo pepanken kata si peseh pendeta kami, guna banci lakoken kami i bas kegeluhen tep-tep wari kami. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami, guna pertua kami, Open Darnius Sembiring, bage pe pendeta kami, Bru Ginting, si enggo nehken katana man kami sekalak-sekalak. Pasu-pasu pertua ras pendeta kami enda, Bapa, maka i bas pelayanenna pe semakin berbuah. Luar biasa, Tuhan. Bujur, Bapa, ertoto kami kerina janah ngataken bujur kami man baNdu. Erkiteken ibadah kami enggo erdalan kerina alu mehuli. Sirang gia kami kari i bas ingan enda nari, maka Kam tetap si masu-masu janah naruhken kami ku rumah kami sekalak-sekalak alu la lit kekurangen kai pe, o Tuhan. Terpuji gelarNdu, i bas gelar Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin.